Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqh Sirah yang diterbitkan oleh Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-85 daripada kitab yang dituliskan oleh Al-Marhum Al-Ustaz Al-Duktur Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti rahmatullah alaih rahmatul abrar wa yarfa' darajatuhu fi alliyin amin Allahumma amin. Sidang pendengar dikim dirahmati oleh Allah, seperti biasa kita akan mulakan majlis ta'lim melalui udara dengan membaca doa kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai pembuka kepada hati dan minda kita untuk menghayati dan memahami sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dengannya kita berharap semoga dianugerahkan keazaman untuk mengikuti dan meneladani akan kepribadian murni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wal ifada wal istifadah wal hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyyih wa ad-dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha' mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin Allahumma amin. Sidang pendengar dikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada siri yang lalu kita sampai kepada kisah peperangan yang terakhir yang dihadiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu peperangan Tabuk. Walaupun pada akhirnya peperangan itu tidak berlaku peperangan dengan menumpahkan darah, akan tetapi pada akhirnya peperangan itu dimenangi oleh kaum muslimin dengan ramai daripada musuh-musuh yang awalnya mereka yang memulai untuk menyerang kepada kaum muslimin menyerah diri dan bersedia atau bersetuju untuk membayar al-jizyah atau tax dengan persetujuan yang sudah disepakati oleh kedua belah pihak. Beberapa perkara terjadi dan apa yang akan saya ceritakan saat ini adalah satu kejadian yang unik dan juga satu hukuman yang private yang datang langsung dari Allah Subhanahu wa taala kepada sebahagian daripada kaum muslimin yang melanggar ataupun yang tidak ikut bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan Tabuk itu tanpa ada keuzuran. Saya ingat dalam siri yang lalu saya ceritakan berkenaan terdapat beberapa golongan yang tidak ikut bersama dengan Rasulullah dalam peperangan itu setelah Nabi sudah menyuruh keseluruhannya untuk ikut bersama dalam peperangan Tabuk, kecuali hanya ada beberapa orang yang diizinkan oleh Nabi untuk tidak ikut, seperti Sayyidina Ali bin Abi Thalib yang dijadikan oleh Rasulullah sebagai pengganti beliau untuk menjaga kestabilan dan keamanan, keselamatan kota Madinah, dan itu adalah merupakan satu ketetapan rutin yang dilakukan oleh Rasulullah bila mana meninggalkan kota Madinah akan menggantikan seseorang untuk menggantikan beliau menjaga keselamatan dan keamanan kota Madinah. Dalam peperangan Tabuk yang dilantik adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Dan juga ada beberapa kaum muslimin yang lain yang tidak ikut bersama dengan Rasulullah dengan keuzuran, seperti mereka orang-orang tua ataupun orang-orang yang tidak berupaya, dan yang lain pula kaum munafikin dengan pelbagai tipu helah muslihat, dan itu adalah merupakan da'buhum, yakni kebiasaan mereka mencari-cari alasan sebab keuzuran untuk dibenarkan tidak ikut, tapi hakikatnya adalah sifat penakut mereka ataupun ketiadaan iman di dalam hati mereka. Dan juga ada beberapa golongan kaum muslimin juga yang tidak ikut bersama dengan Rasulullah disebabkan terpedaya dengan musim menuai korma, karena musim itu adalah musim panas dan itu adalah musim yang dinanti-nantikan oleh kaum muslimin, khususnya mereka yang mempunyai
kebun atau tanaman korma. Di antara mereka adalah yang tidak ikut bersama dengan Rasulullah adalah Ka'ab ibn Malik, Mararah ibnu Ar-Rabi' dan juga Hilal ibnu Umayyah. 3 orang ini adalah di antara sekian orang yang tidak ikut bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan tentunya pelanggaran seumpama ini adalah menyebabkan layaknya mereka yang tidak ikut bersama dengan Rasulullah tanpa adanya uzur untuk mendapatkan hukuman. Maka pada ketika itu, ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kembali daripada peperangan Tabuk, dan tentunya Nabi pun sebagai pemimpin panglima yang bertanggung jawab ke atas as-sahabah dan juga ke atas tanggung jawab kepada suruhan dan perintah Allah Subhanahu wa taala, mempersoal kepada mereka yang tidak ikut bersama dengan Rasulullah. Maka ketika Nabi datang, ramai daripada kaum munafikin yang tidak ikut bersama dengan Rasulullah datang kepada Rasulullah dan juga membawa atau mengucapkan sumpah dengan menyebut nama Allah, mengatakan kalau mereka tidak ikut disebabkan oleh karena berbagai macam alasan atau uzuran, dan mereka bersumpah kalau alasan itu adalah benar walaupun hakikatnya adalah tipu belaka. Akan tetapi Al-Islam yahkum bil-zawahir, Islam itu menghukum kepada segi zahir yang dilafadzkan atau yang dilakukan oleh seseorang, dan tidak menghukum apa yang tersimpan di dalam hati orang tersebut. Demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima alasan dan hujah mereka, dan setiap kali baginda menghadapi perselisihan yang terjadi di antara kaum muslimin, baginda akan mendengar hujah masing-masing untuk dapat mengenal pasti yang mana Tuhan mempunyai hak dan yang mana tidak berhak. Baginda akan mendengarkan dan baginda akan menentukan siapa yang benar daripada mereka berdua ataupun lebih. Bila mana ada perselisihan di dalam menuntut sesuatu, baginda akan menghukumkan dari segi zahir hujjah yang dikemukakan, dan tidak menghukum dari segi batin atau niat ataupun kepalsuan bukti yang tidak dapat dibuktikan kalau itu palsu. Nabi hanya menghukum dari segi zahir. Lalu beliau bersabda, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamu bila mana berselisih kepada aku dan aku akan menghukum mengikut bukti atau hujjah yang disampaikan kepada aku. Ketahuilah kalau bukti ataupun hujjah itu adalah dusta atau palsu, sehingga dengan hukum yang aku berikan kepadanya dengan bukti yang palsu itu, ketahuilah kalau hak yang kuberikan padanya itu adalah potongan daripada api neraka yang akan menjadi hukuman kepadanya nanti di akhirat. Demikian makna dan maksud hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Intinya adalah Nabi menghukum dari segi zahir, yang batin yang tersimpan di dalam adalah diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana sikap Nabi juga kepada kaum munafikin yang mereka lebih kurang 80 orang lebih datang kepada Rasulullah dan bersumpah mengatakan, wahai Rasulullah, demi Allah kami ada sebab kenapa tidak ikut, yakni pelbagai macam tipu muslihat, tetapi mereka gunakan dengan sumpah. Nabi pun menerima pada akhirnya, karena sebagaimana saya katakan, Nabi menghukum dari segi zahir. 3 orang yang saya sebutkan sebentar tadi berbeza dengan munafik. Cahaya iman akan berbicara tentang kejujuran, sebab menampakkan sesuatu yang berbeza dengan apa yang tersimpan di dalam adalah perkara sifat kepada kaum munafikin, dan sifat munafik itu adalah lawan daripada sifat al-iman. Tapi sifat seorang beriman akan menunjukkan apa yang tersimpan di dalam hatinya. Maka ketiga orang ini yang sudah beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan iman itu menyatu dalam hati dan sanubarinya, ketiga-tiga orang itu enggan untuk berdusta ataupun mencari-cari alasan agar supaya dapat diberi keuzuran oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi mereka bercakap terang, bercakap jujur kepada Rasulullah,
yang mereka tidak ikut bersama dengan Rasulullah tanpa ada keuzuran apapun, yang pada akhirnya Nabi SAW menyuruh mereka menunggu sehingga datang apa yang akan dijatuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala berupa hukuman kepada mereka, dan ini adalah merupakan satu uqubah, hukuman yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah untuk menghukum kepada mereka yang melanggar, dan ini adalah merupakan salah satu bentuk ta'zir yang diberikan oleh Rasulullah kepada mereka yang melanggar kepada arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara mereka yang bernama Ka'ab bin Malik, sedang pendengar dikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, menceritakan tentang keadaan dirinya ketika berada di dalam salah satu daripada orang yang dihukum, menceritakan bagaimanakah hukuman itu dan bagaimana keadaan dirinya ketika dihukum. Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim meriwayatkan daripada Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu, menceritakan bahwasanya Ka'ab menceritakan, saya tidak ada sebab atau keuzuran yang boleh diterima untuk saya tidak ikut dalam peperangan itu, yakni tak mempunyai uzur sama sekali. Akan tetapi ketika itu saya pun berfikir, yakni adakah akan pergi bersama dengan Rasulullah atau tidak, disebabkan oleh karena musim itu sebagaimana saya katakan musim menuai korma, dan itu adalah musim yang dinanti-nanti, karena itu merupakan keperluan kepada mereka yang mempunyai kebun korma untuk menuai, menjual korma dan untuk mendapatkan hasil daripada jualan itu, harta yang mencukupi keperluan dirinya, ahli keluarganya, dan juga keperluan-keperluan yang lain. Maka Ka'ab bin Malik yang terganggu dengan keinginannya, perasaannya, adakah ikut bersama Nabi atau tidak, keadaan keraguan-raguan itu pasang surut, terkadang nak ikut, kemudian diganggu oleh hawa nafsunya untuk tidak ikut, sampai kepada satu peringkat dia pun sudah menaiki kudanya untuk mengejar kepada Rasulullah SAW, akan tetapi pun dikalahkan juga oleh hawa nafsunya sehingga tak jadi ikut bersama dengan Rasulullah SAW. Kata Ka'ab bin Malik, ketika saya berada di kota Madinah dan kaum muslimin semuanya pergi bersama dengan Rasulullah, sungguh menyedihkan keadaan saya ketika saya berkeliling di kota Madinah. Tiada saya menjumpai seorang pun lelaki di kota Madinah. Semuanya tak ada ikut pergi bersama dengan Rasulullah, kecuali yang saya dapati adalah orang-orang tua, yakni yang tak mampu berperang, ataupun orang sakit yang tidak mampu juga berperang, ataupun orang-orang munafik, yakni yang berada di sekeliling kota Madinah. Saya malu ke atas diri saya karena berada di sekeliling orang-orang yang memang mempunyai keuzuran untuk tidak ikut berperang bersama Rasulullah, ataupun orang yang hina seperti munafik yang memang tidak patuh dan taat. Maka saya melihat diri saya kerdil dan kecil ataupun hina ketika berada di tengah-tengah mereka, sementara saya adalah orang yang mampu, yang tak ada sebab untuk at-takhalluf, yakni tidak ikut bersama dengan Rasulullah SAW. Sehingga ketika baginda kembali, kata beliau, kaum munafikin pun datang dengan berbagai macam keuzuran yang mereka sampaikan. Maka kata Sayyidina Ka'ab bin Malik mengatakan, kalau saya datang kepada Rasulullah SAW dan mengemukakan keuzuran, maka dalam hal ini keuzuran saya akan diterima oleh Rasulullah. Tapi Allah tahu kalau keuzuran saya ini adalah dusta dan palsu, yang menyebabkan dengan demikian Allah murka kepada saya. Akan tetapi kalau saya mengatakan dengan sejujurnya, maka dengan demikian saya akan mendapatkan hukuman daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dia mengatakan, saya enggan untuk berdusta yang menyebabkan Allah dan Rasulnya akan murka kepada saya. Maka beliau ketika keluar daripada rumahnya dan
melihat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang daripada peperangan Tabuk itu dan melihat ramai daripada kaum muslimin, kaum munafikin yang datang meminta keuzuran, maka ketika nampak kepada saya, falamma sallamtu alaihi, kata Ka'ab ibn Malik, ketika saya berjumpa dan mengucap salam kepada dia, tabassama tabassumal mughdib, beliau tersenyum senyuman orang yang sedang marah. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, senyuman itu mempunyai makna kepada orang yang disenyumi. Senyuman itu terkadang mempunyai arti senyuman sedekah. Tabassumuka li akhika sadaqah. Senyuman kamu itu adalah sedekah kepada saudaramu. Senyuman itu adalah terkadang mempunyai arti senyuman sinis, yakni atau berarti penghinaan. Maka ini senyuman adalah dinilai sebagai satu penghinaan kepada orang lain. Bihasbi imri'in minasyarr an yahqira akhahul muslim. Cukup seseorang itu sudah melakukan satu kejahatan bila mana menghina saudaranya yang muslim dengan kata-kata ataupun dengan pandangan sinis ataupun dengan senyuman penghinaan atau senyuman sinis. Ada pula senyuman yang menunjukkan satu tarbiyah, yakni pendidikan, untuk mendidik kepada orang yang disenyumi supaya tahu orang yang disenyumi itu dengan makna senyuman yang tersimpan, bahasa senyuman itu sendiri yang dapat difahami oleh orang yang disenyumi. Ka'ab ibn Malik menyadari apa kesilapan yang dia buat. Maka senyuman yang ada pada Rasulullah adalah senyuman orang yang sedang marah kepadanya disebabkan oleh kerana tidak ikut bersama dengan Rasulullah, dan ini adalah merupakan satu teguran. Orang yang berbuat salah adalah mesti ditegur. Hanya bahasa teguran itu adalah bermacam-macam. Nabi mulai bahasa teguran itu dengan senyuman, tapi senyuman itu adalah senyuman orang yang marah, dan ini adalah mempunyai kesan yang begitu dalam kepada hati dan perasaan orang yang akan dididik oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kata Ka'ab ibn Malik mengatakan, thumma qal, kemudian Nabi berkata kepadaku, datanglah kamu kemari. Maka saya datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu saya duduk di hadapannya. Nabi bertanya, ma khallafaka, apa yang menyebabkan kamu tidak ikut? Bukankah kamu sudah menjual diri kamu untuk Allah Subhanahu wa taala, yakni kiasan sebagai Allah sudah membeli kepada kaum muslimin harta mereka, jiwa mereka untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, dan akan dibeli oleh Allah dengan ganjaran syurga. Yani Nabi merujuk kepada ayat tersebut. Ka'ab bin Malik mengatakan, bala ya wahai Rasulullah, itu adalah perkara yang benar. Kemudian Ka'ab bin Malik mengemukakan bahwasanya beliau mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, demi Allah, kalau saya duduk berhadapan dengan selain engkau daripada orang-orang ahli dunia, yakni orang-orang biasa, bukan nabi, bukan rasul, saya pasti akan keluar daripada tempat orang itu dengan selamat, yakni tidak dihukum dengan murka dan dengan marah, disebabkan saya boleh kemukakan sebab-sebab dalil-dalil yang munasabah untuk membenarkan sikap saya tidak ikut dalam peperangan itu. Akan tetapi saya sedar dan saya tahu, kalau saya beritahu kepada engkau hari ini satu sebab alasan dusta, kamu akan terima dan ridha kepada alasan saya itu, tetapi saya khawatir Allah Subhanahu wa taala murkakan kepada saya. Kalau saya beritahu kepada engkau percakapan yang benar, yakni ketiadaan uzur saya ini, yakni tidak ikut bersama dengan Nabi tanpa uzur, saya yakin kamu akan marah kepada saya. Sesungguhnya saya, wahai Rasulullah, mengharapkan maaf Allah Subhanahu wa taala. Demi Allah, saya tak mempunyai keuzuran. Yakni berkata jujur kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, amma hadza faqad sadaq.
apa yang dikatakan oleh seseorang ini adalah benar, faqum hatta yaqdi Allahu fi, maka berbangkitlah kamu dan tunggulah sehingga Allah menentukan hukuman apa yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada dia. Wasara rijalu min bani Salama fattaba'uni wa yu'annibunani. Golongan kabilah Ka'ab bin Malik daripada Bani Salamah mengejar kepada Ka'ab bin Malik dan menegur, memarahi. Kenapa kamu berkata jujur? Kenapa kamu tidak mencari alasan supaya Rasulullah tidak marah kepada kamu? Nanti kamu boleh buat seperti itu. Setelah itu kamu boleh bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka menginginkan agar supaya Ka'ab bin Malik itu dimaafkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga boleh memohon ampun kepada Allah dengan berdusta di dalam keuzuran itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti mana perkara yang sama adalah dilakukan oleh anak-anak Nabi Yaqub alaihi salam ketika berazam untuk membunuh kepada adiknya Yusuf, mengatakan kita buat dulu benda yang mungkar itu, lepas itu kita bertaubat kepada Allah dan kita menjadi orang-orang yang baik. Yani berazam nak berbuat baik, tapi dengan niat nak berbuat yang tak baik dulu. Kalau memang akan berbuat baik, mulailah perbuatan baik itu dengan langkah yang baik, tapi bukan memulai kebaikan itu dengan langkah yang tidak baik. Demikian siapa ahli keluarga Ka'ab bin Malik yang menegur kepada Ka'ab bin Malik. Ka'ab bin Malik mengatakan, hal laqiya hadha ma'i ahad? Adakah ada orang yang sama berkata kepada Rasulullah apa yang aku katakan sebentar tadi, yakni kejujuran di dalam tidak ikut bersama dengan Rasulullah? Maka dijawab ada dua orang, yaitu Murarah bin Rabi' dan juga Hilal ibn Umayyah. Maka kata Ka'ab bin Malik, fadzakaru li rajulaini salihaini syahida badran li fihima uswah. Mereka menyebutkan kepada saya dua orang yang senasib dengan saya. Yang kedua orang ini adalah saleh dan juga hadir dalam peperangan Badar juga, dan kedua-dua orang ini adalah merupakan teladan bagi saya. Artinya di dalam melakukan kejujuran itu sentiasa ada orang-orang yang mempertahankan untuk berbuat jujur. Maka dengan demikian Ka'ab bin Malik merasa tidak bersendirian di dalam mempertahankan kebenaran itu. Ada dua orang bersama dengan beliau. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjatuhkan hukuman kepada mereka bertiga agar supaya tak seorang pun daripada kaum muslimin bercakap dengan tiga orang itu. Maka dipulaukan di kampung halaman mereka, dikucilkan di kota yang dicintai, yaitu kota Madinah Al-Munawwarah. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, manusia ini adalah makhluk sosial, yakni hidup tak boleh tidak bermasyarakat, mesti hidup bermasyarakat dan berkawan. Itu adalah sifat semula jadi yang ada pada manusia. Dan seseorang bila mana tidak mempunyai kawan, hidup bersendirian atau tidak mempunyai sifat sosial, dia akan mengasingkan diri dan akan terpencil kedudukannya. Dengan demikian itu adalah merupakan satu yang berlawanan dengan sifat semula jadi manusia, sehingga Ka'ab bin Malik dan dua orang itu ketika dikucilkan, tidak diajak berbicara oleh kaum muslimin. Kalau tidak diajak berbicara karena tak ada orang yang akan berbicara, lebih ringan berbandingkan tidak diajak berbicara sementara ramai orang-orang yang dikasihi disayangi ada di hadapannya, yakni dipulaukan di tengah-tengah masyarakat yang menyayangi dan disayangi oleh orang yang dihukum tersebut. Itu adalah perkara yang lebih berat dihadapi oleh seseorang, dan ini adalah menguji kesabaran seseorang bila mana diuji oleh Allah. Tak seorang pun tak diuji oleh Allah, hanya saja ujian dan dugaan itu adalah pelbagai. Bukan hak kita untuk menentukan ujian apa yang patut Allah berikan kepada kita, akan tetapi hak kita, sikap kita adalah concern dan fokus apakah sikap
kita kalau diuji oleh Allah dengan ujian dan dugaan-dugaan tertentu. Hak Allah untuk menduga dengan dugaan yang Allah pilih. Tanggung jawab kita adalah mengambil sikap positif yang tepat di dalam menyikapi dugaan yang datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan demikian seseorang tak berhak untuk menentukan atau mengatur ataupun komplain kepada Allah, kenapa aku diduga dengan dugaan seperti ini. Itu adalah menyalahi akan hak otoriti Allah Subhanahu wa ta'ala yang boleh menduga dengan apa jenis dugaan, karena itu adalah hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Hak kita adalah fokus kepada sikap apa yang patut kita gunakan dan kita ambil di dalam menghadapi dugaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedang pendengar dukim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka ramai daripada kaum muslimin pada waktu itu yang tidak bercakap kepada 3 orang ini. Kata Ka'ab bin Malik mengatakan, bandar atau kampung atau negeri yang saya duduk ini tidak lagi seperti mana saya lihat dahulu, yakni dalam keadaan berubah 180 derajat, yakni dalam keadaan yang begitu sempit perasaannya, sedih, hidup di tengah-tengah orang yang tak boleh bercakap, tak boleh sembang, tak boleh nak berinteraksi dengan mereka seperti mana kebiasaannya. 2 orang yang bersama dengan aku itu, kata Ka'ab bin Malik, mereka berdua melihat keadaan itu adalah amat berat kepada mereka, maka mereka berdua berada di rumah, tidak keluar dan menghabiskan waktu mereka dengan menginsafi perbuatan mereka dan menangis kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lebih-lebih lagi usia mereka berdua lebih tua daripada aku. Adapun aku adalah masih muda dan masih kuat lagi, tak boleh tahan duduk di rumah. Saya pun keluar daripada rumah untuk ikut sama salat bersama dengan kaum muslimin dan pergi ke pasar juga. Tak seorang pun di masjid ketika saya salat ataupun di pasar ketika saya pergi yang bercakap dengan saya. Yakni di masjid salat bersama dengan Rasulullah, tapi tak seorang pun bercakap dengannya. Pergi ke pasar pun tak seorang pun yang bercakap dengannya. Yakni kalau membeli barang, jual beli barang memang dilayan, tetapi tidak ada sembang-sembang kata-kata manis yang biasa dialami sebelum ini, tak lagi wujud, kerana mereka juga mentaati dan mematuhi kepada arahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ati Rasulullah. Saya terkadang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa usallimu alaihi. Saya mengucapkan salam kepadanya. Wa huwa fi majlisihi. Beliau berada dalam majlisnya, yakni sedang duduk bersama dengan para sahabat ba'da salat, selepas salat. Fa aqulu fi nafsi. Maka saya berkata di dalam hati saya, yakni Ka'ab bin Malik mengucap salam dan ingin melihat adakah Rasulullah menggerakkan bibirnya untuk menjawab salam saya atau tidak. Thumma usalli qariban. Kemudian saya salat dekat dengan Rasulullah. Usariquhu an-nadhara. Yakni dia salat dekat dengan Nabi, ingin mendapat perhatian daripada pandangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, para sahabat itu bila mana duduk dengan Nabi, mereka ingin mendapatkan bahagian pada setiap gerakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pandangan Nabi, mata Nabi ketika menatapkan matanya kepada mereka, senyuman Nabi bila mana dilemparkan kepada mereka, mereka amat teruja bila mana mendapatkan bahagian-bahagian yang seumpama ini daripada Nabi. Dan sifat Nabi Muhammad adalah menempatkan seseorang tepat pada tempatnya, dan tak seorang pun datang kepada Nabi, duduk bersama Nabi, melainkan masing-masing mendapatkan bahagian keperluannya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terhibur hatinya bila mana duduk dengan Nabi, karena diberikan perhatian melalui pandangannya, melalui senyumannya, melalui percakapannya, melalui sikapnya, sehingga masing-masing itu merasa dirinya adalah amat diperhatikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini juga yang dicari oleh Ka'ab bin Malik, perhatian daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza aqbaltu ala salati aqbal ilayya. Kalau saya salat, Nabi tengok kepada saya.
Wa idzal tafattu, tapi kalau saya tengok kepada Nabi, Nabi memalingkan mukanya daripada saya. Ini juga bahagian daripada apa yang saya sebutkan sebentar tadi tentang senyuman Nabi, senyuman pendidikan, walaupun senyum dalam keadaan marah. Berpaling wajahnya Nabi adalah merupakan satu sikap untuk mendidik kepada orang yang perlu mendapatkan cara pendidikan yang seumpama itu. Dan itu adalah perkara yang memberatkan, kata Ka'ab bin Malik ketika mendapati Rasulullah kalau Ka'ab bin Malik tak nampak, dipandang oleh Nabi. Kalau Ka'ab bin Malik menengok kepada muka Nabi, Nabi memalingkan wajahnya daripada Ka'ab bin Malik. Wa bainama amana namshi, dan ketika saya berjalan di pasar Madinah, seorang daripada Nabti Asyam, yakni seorang utusan daripada negeri Asyam, daripada Raja Syam pada waktu itu, sampai di kota Madinah dan pasar kota Madinah, dan orang itu, yakni utusan daripada Raja Asyam, berteriak di pasar kota Madinah, siapakah di antara kamu yang tahu yang mana seorang bernama Ka'ab bin Malik? Yakni ketika itu Ka'ab bin Malik ada di pasar. Maka kaum muslimin yang berada di pasar itu, ketika mendengar teriakan seorang yang bertanya tentang Ka'ab bin Malik, mereka hanya menunjukkan dengan isyarat sahaja tangannya kepada Ka'ab bin Malik, dan utusan daripada Asyam itu datang kepada Ka'ab bin Malik dan menyerahkan surat daripada Ka'ab bin Malik kepada Ka'ab bin Malik daripada Raja Ghassan, yakni seorang raja yang berkuasa di salah satu wilayah di negeri Asyam. Isi kandungan surat itu berkata, amma ba'du, فَإِنَّهُ قَدْ بَلَغَنِي أَنَّ صَاحِبَكَ قَدْ جَفَاكَ. Sampai kepada saya, kata Raja Ghassan, kalau teman kamu itu, yakni Rasulullah SAW, telah memulaukan kamu, yakni mengetepikan kamu, yakni kepada Ka'ab bin Malik. وَلَمْ يَجْعَلُكَ اللَّهُ فِي دَارِ هَوَانٍ وَلَا مَضِيعَةٍ. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mungkin atau tidak akan menempatkan kamu di sebuah tempat yang kamu dihina di tempat itu atau terbiar di tempat itu. Falhaq bina nuwasika. Datanglah kamu ke tempat kami, kata Raja Ghassan mengatakan kepada Ka'ab bin Malik, datanglah kamu ke tempat kami, nuwasika, yakni kami akan bantu kamu, kami akan beri kepada kamu kemewahan, kami angkat kamu menjadi satu tugas dengan jawatan tertentu, yakni akan dilayan dengan layanan-layanan yang istimewa. Faqultu, dan aku berkata, lamma qara'tuha, ketika saya membaca surat itu, wa hadza aydan minal bala, ini adalah merupakan bala juga. Artinya orang kata sudahlah jatuh ketibaan bumbung pula, tergelincir jatuh ketibaan bumbung. Lagi dua kali musibah kena kepada Ka'ab bin Malik, dipulaukan oleh Rasulullah, disikapi dengan Nabi memalingkan wajahnya kepadanya. Kaum muslimin pun tidak bercakap kepadanya. Itu adalah satu dugaan yang berat. Ditambah lagi dengan adanya peluang yang terbuka luas daripada kenikmatan dan juga orang-orang yang akan menyanjung kepada dia. Di saat beliau Ka'ab bin Malik dipulaukan oleh bangsanya sendiri, oleh saudaranya sendiri, oleh orang yang dia beriman kepadanya. Ini adalah merupakan dugaan yang lebih daripada, yakni ditambah lagi dugaan, kata Ka'ab bin Malik, yang mencabar kepada keimanan saya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakni adakah selalunya kalau seseorang itu mendapat satu dugaan dalam satu keadaan dan ada peluang yang lain yang boleh melepaskan diri daripada dugaan yang pertama, dia akan ambil peluang tersebut. Tapi seorang yang mempunyai iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mudah untuk mengambil peluang untuk melepaskan diri daripada dugaan, kecuali kalau peluang itu adalah memang peluang yang dibenarkan di dalam makna iman yang bersemadi di dalam hatinya. Akan tetapi tawaran itu datang daripada orang yang tidak beriman, dan orang tidak beriman itu yang memusuhi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
maka bahasa iman atau tuntutan iman itu menolak Ka'ab ibn Malik untuk menerima tawaran daripada Raja Ghassan. Fatayammamantu biha at-tannura fasajartuhu biha. Maka saya buang surat Raja Ghassan itu kepada at-tannur, itu macam dapur yang untuk memasak roti itu. Dibuang di situ dan dibakar surat daripada Raja Ghassan. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kisah Ka'ab ibn Malik mempunyai terusan untuk disambung, tapi oleh kerana masa cukup mengejar kepada kita dengan pantas, insyaallah pada siri yang akan datang kita akan dengarkan terusan atau sambungan daripada kisah Sayyidina Ka'ab ibn Malik dan bagaimanakah sikap kejujuran itu dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an yang kita baca hingga hari ini untuk meneladani akhlak Ka'ab ibn Malik yang mempertahankan kejujuran apapun akibatnya. Insyaallah kita akan dengar pada siri yang akan datang. Wallahu taala a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.